кръчма старото темпо, наливам чисто манен ядрен флуид на пулта. Каруцарю Адамопулос, ти си официално заровен, край на селската ти култа. Ходиш за бора на перем се, едно си много важен. Министър на септичната яма, президент на водните лайна в Лайноландия. А си просто празна тупка в ямата. Командваш 3 хлебарки под седалката и си втълпяваш, че контролираш Холандия. Докато мета ти забива алфа ключа без компресия и те праща в траурна процесия. Скрихте си клипа private в TikTok, защото сетихте дебелия край на нашия закон. Крадливата ви триада се разпадна в паника. Сринахме ви измисления пластмасов трон. Йохана Вил, косата ти мирише на мириса на нафта и изгнила овча вълна. Алекс овчарята ламинира с бали слама, докато Клаудиос ви свири чалга в галта. Сумом ви майката долна, софтуерни пирати, вие сте занулени до костите на кара. Уест мафия държи международния монопол, вие плеете брутално зад Баира. Тракът ви не е хит бала ми, това е велика и гнусна пикня на Сопола без глас. Каквото видите пред очите си, викате само от ББМО в пълен колапс. Нула бас, ние от топки, не от публика в залата. Никой на планетата няма да ви чуе. Дори собственото ви магаре, секретарка в обора върху грозните ви мутри ще плюе. В четвъртък си тръгвам, билета ми е злато, а вие оставате под кенефа при насекомите. Закопани сте до 12 часа под земята. Роботите ни ви изтриха софтуерно от домейните. От DJ Клавдиос до циганикos купиви гео OSS Алексос Аполос. Μαζί την πλαστική Ιωάννα Will μαζευτήκατε στο Μαντρί σας γαμάει ο κόσμος όλος. Με συγκρίνετε με πρεζάκια, μην με συγκρίνετε ξεφτυλισμένα κομπλέξες κλόνια. Σας χώνω τα κεφάλια, μες στα σκατά της στάνης θα υποφέρετε για χρόνια. Ιωάννα Will, είσαι μια βρώμικη πουτάνα της Λαϊνολάνδια, φτύνει πλαστική μαϊμού. Αδαμόπουλος σε γαμάει πάνω στο τρακτέρ με στη λάσπη του χαλασμένου του μυαλού. Και ο Κλάδιος σας παίζει σαν διαμπίτια χωρίς πάσο. Μυρίζετε όλοι μαζί κατσαρίδα και ναφθαλίνη. Η West Mafia σας δείχνει βιομηχανικό κατούριο στο μαξ και τίποτα ορθίο δεν θα μείνει. Δεν έχετε στόμα, δεν έχετε γλώσσα, βγάζετε μόνο ένα βουβό μοκμό στη σειρά. Σας δίνουμε από TikTok, σας κλείνουμε το layout. Πνίγεστε μες στα λασπόνερα βαριά. Στην Καλαμάτα μες στο βλάτο γίνατε όλοι μαζί. Μια μεγάλη κατουριά του Σοπολιού. Ο Κρίστιαν Κάθο πες στο θρόνο στην Κρήτη. Το Φερφιτζόπουλ σήμα πετάει στον πάγο του ουρανού. Nifty plastic baby PA in demonic cowbell drilling your brains. The unholy three are going down. Alex Claudios and Ioana, you are the biggest, dirtiest jokes in this town. You try to copy the independent elite battalion. Don't you have no balls nor flow? We flush your generic Leo monopolist, like in your pathetic shadow show. The uncompressed, heavy, distorted 808s, the bass is exploding your dirty stable floor. Invisible robot strike completed the execution, permanently slamming the titanium iron door. Johanna is a plastic piece of garbage, Alex is a snob, and Claudios is a gypsy clown. While Christian gangster Gildios is standing on the caustic international throne.